Maya payabak po kaya ko nga na makiramdam karing radyo at manalbeking kaya katamong online live streaming. Pag masusyan tayo ngeni imba na lamisa para king kapigaganakan kang San Bruno, metong apari. Pakiabetaya naman kaniting misa ing kapasalamata ng Amiel Jerome Creus, king kayang katlong aldong kebaitan. Antimurin, ding kaladwada ring mayango na be, lalong-lalo na Rimila Asirit Camplon, ampoy Venancio de Castro. Ingke katamong kapag masusyan ning Banal Eucharistia, panimunan ng Reverend Father Ernesto P. David, Kura Paroko ning Christ the Eternal High Priest Parish, Sulipan, Apalit, Pampanga. Abe-abe tayang ikantangeni ing dalit a pamuklat. King lagyan na ng ipa, anak at Espiritu Santo, Amen. inggido manatiliya kaya kayo. At kaya ka antimurin. Biti puntamon ting pamilya na ng Diyos, kambining kapanaligan, ipaniga po namo ing pamamatawan na ng ipa, uling mibuyang kamulog at ganaka. Gino, pakaluluan mo kami. Uling mika sala kami kaya ka. Gino, pakit me kaya kami ing pakalulo mo at lugod. At ibiye mo kaya kami ing kaligtasan mo. Ing Diyos sa may payong tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katakan sana kimbye, alanangga. Amen. Malalangin tamo. Ipaming mayupaya, inawas may San Bruno, bansumuyo kaya ka, king pamagdili-dili. Anting pakibat ka rin kayang panalangin, sopan mo kaming manatiling tapat kaya ka, libutan na ning pamagbayo niting dili pa sa yato. Itiyadan mi kaya ka, O Diyos, king kapamilataning ginuming Yeso Kristo, anak mo, ang mabibye at magari, kambe mo king kabetong karing Espiritu Santo, metong mo king panga Diyos, manggaman king kalanangga. Amen. Makiramdam tamo king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king libro ng Baruk. Makatuliran niya ing ginungke katamong Diyos. Dapot ang gangeni, at syutamo pa king makarine kabilyan. Itamong memalen ning Huda at Jerusalem, pati na ring ari tamo, ding pamuntok, ding pari, ding propeta, at ding nuno tamo. Uling mi kasala tamo, king ginungke katamong Diyos. Etala ti paran ding utos na, etamo me kiramdam keya, etala tikyan ding tuntunan abinyena ke katamo. Manibat na kanitang nilwal na laning Ginoo, ring nuno tamo king Ehipto, etamo me natiling tapat keya, at emeging mapaminto keya. Kanitang malambat ng panahon, inyang linwal na laning Ginoo, ring pipumpunan tamo king Ehipto, banang ibye, ing mabandi at matabang gabon. Pinyumpa na katamo, king kapamilatan ng Moises. At ngeni misasakitan tamo, paulira detang sumpang deta. Biryan tamo ing etamo maminto, karing amano na, ning ginungke katamong Diyos, king kapamilatan da, ring propeta. Itang kaburyan tamo, yaing ti parantamo, at marawak, ing depat tamo. Sinamba tamo karing aliwang Diyos, at depatan tamo, itang naburing daptan tamo, ning Ginoo. Ing amano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Alang-alang king lagyumong marangal, o Ginoo, sagipan mo kami. Alang-alang king lagyumong marangal, o Ginoo, sagipan mo kami. O Diyos, ding pagano, kaya kang bansa, karelayang liban,
ing banal mong templo karelayang lepas tanganan at kasiran, ing likwanda king Jerusalem. Ding katawan da ring kekang talasuyo, karing ayop, gewara lang pamangan, ding bangkering kekang talasuyo, gewara lang pamangan, karing animal na ning yato. Alang-alang king lagyo mong marangal, o Ginoo, sagipan mo kami. Ing dayada ring kekang memalen, pepayagusan dang anting danom, king Jerusalem, at ala ng mitagan bankarela, mangutkot. Meging pikalyan kami karing kasiping ming bansa, lilibakan da kami at pituya-tuya. O Ginoo, nupa antikalwat ingwa mo ke kami, ingwa ke kami, ala na kayang angga, ingwa mo manatili kayang milalablab, anting api. Alang-alang king lagyo mong marangal, o Ginoo, sagipan mo kami. Emo ke paparusan, uli daring kasalanan din ke kaming pipumpunan. Lunos mo ke kami, ke kang ipagkalam, nganing alana keng kapanayan. Alang-alang king lagyo mong marangal, o Ginoo, sagipan mo kami. Saupan mo kami, O Diyos, ake kaming talapagligtas. Sagipan mo kami at patawaran, pamikasalami, alang-alang king lagyo mong marangal. Alang-alang king lagyo mong marangal, o Ginoo, sagipan mo kami. Parangalan tayo ing maya pabalita. Hallelujah. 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 Ingino manatiliyo kaya kayo. At keka ang timurin, Pamamasang iba't king may pabalita, agpangkag San Lucas. ligaya keka, o Ginoo. I Jesus gana, makalulos na ka Corazin, makalulos ka naman Bethsaida. Nung ding mala amerapat busan yung mengarap patla ka rin Tiro at Sidon, ding tao ka rin malwat no sanang makasulod si Lisyu at may muntok abu, ang timong tanda ning karelang pamanisi. Lalong maraguling parusang dugpake kayo, kingaldo na ning pamanukum kesa kareng tao na ning Tiro at Sidon. At ka naman Kapernaum, buri mong itas ang gaban mo yung sarili mo, misaldak ka ang gaking kalalam-lalama na ning impyerno. Nga nang Jesus karing kayang lagad, ingdino mong makiramdam kaya kayo, makiramdam ya ka na ako, ingdino mong misakwil kaya kayo, sasakwil na ako, at itang misakwil ka na ako, sasakwil ni, itang mitubod ka na ako. Ing mayap ng balita, ning kaya katamong kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo. Nino po kaya kayo kini ingating anak o apo? Nino po? Atin akong anak, ang po nga po. Sige. Potang mimimwa ko karela, nano yung gagawan niyo? Nanong paralan ing kaya kayong gagawan? Pikasama niyo la, sumpayo la, eyo pakisabyan, o parusan niyo la. Niyayaliwaing kaya katamong estilo niya po. Siguro po, dung mikamali laman dito, bilang tao, normal mo itang mimwata mo. Nepo, po kasalanan ing mimimwa. Kailangan tayong ipalwal dung nanuya itang talagang tunay tamong daramdaman. Anya kitang kaya po kaya kayo, nanuing kaya kayong gagawan po tang mikakasala la rin kaya kayong anak, nung pikasama nyo la, kamuan nyo la, eyo pakisabyan, eyo pansinan, at yung kaya katamo. King may pa siya kay Ebanghelyo, pakamalan kong kapatid, ikit tayo. Nung makananoon lang sinumpa ning Ginong Jesus, dining atlong lugar. Corazin, Bethsaida, ampong Capernaum. Ikit tamo o ba't gewa na ning Ginong Jesus ita? Para kaya kasi, ramdam na, dining atlong lugar akayang pintalan, may baliwala ing kayang
kasantingan na lub, ape parandam karela. Meso kalyalub, kumbaga, uling, ede boring tanggapan ing kayang mensahe. Pangadwa, mesayang itampi pagalana, minuli mo palaking ala, ngayon palang kimpamunta na ka rin, bala mo ang tida mong nireject o ede tinggap ing pamamasita na ng Diyos karela. Makasukalalupin po siguro nung ita ing kaya katamong maging karanasan. Hanggang nakakaya mo po ing metong nga ima, iningi mga ini, biyudaya, atin niyang metong nga yanak. Natural bilang ima, mangarap ya pamurin, susundo na itang pangarap na king kayang anak, bibaba tayang magipaglabada, bibaba tayang magtindaging palengki, o nung nanumantang agyo ng ilako, para mo king kayang anak. Inganak na naman, o tinabalo ini. Inggewa na ning anak, migpusitaraya. Minuli ya kang imana, mabuktot ne. Natural, bilang ima, panandama na itang kaplas na ninggewa na ning kayang anak. At sabi mo pin, kamurita na ning anak ko? O na inisip, nung nano kasanting ing plano ko kaya, makapanagkaskapit siguro, uli na pinitang gewa ng kabalastugan na naman makanyaning pangarap mo. Aga nakakaya mo po ing kwento ngayon ni, nandin pong papunta na ako king radio station tamo po. Uling nakatraffic. May isip ko, makanano king integrate ini kanyan. Aga nakako po, potang makakamuanan ko niyang malati ko. Istong makamanan ko, estilo ko, kung bubulad. Idalan ko, bala mo itong magprotesta ko, kung mangan, kung pansinan din pegari ko, bala mo ako pang mata sa loob. King kelambatan, potan darandaman ko retang amanong makasukalalob, detang mga taramayamano, ikit-ikit ko, atin la palang palaman alugod deta. Anya pala sasabihan do ka na kureta, kanita mi kakamalayan ko king ka na akong gagawan. Uling nung balo namong isipan ko, itang gawan ko, kumusta naman? Dining pengari kong magtyaga, magsakripisyo mo naman para kanako. At realize ko naman, ustula, ita sinabi ko nandin, na paminsan-minsan, nung makakamuhanan tamo, daramdaman tala rin ng mga taramayamano, atin la palang mensaheng sasabihan din ni kaya katamo, talalawin negatibo rin. Huling nung labenta lang negatibo rin, tayapin po talagang hakit ing pamagmasabal na rin kaya katamong pengari, o nung ninuman, o ba't sasabihan do rin ng amanong ka rin. Imri na sabihan, ita pala ing paralan, para imulat me ing kaya katamong kaisipan ng pompuso, kasumagid daretang mataram, ayamanong sasabihan na kaya katamo, atin lang palaman alugod na sana, kabang daragul tamo, kabang mimumulat tamo, kabang atin tamong kamalayan king kaya katamong sarili, lawenta lareta, nung nanuing asawop na kaya katamo. Kasi po nung lawenta lang matsura dito, tala akit, o ba't sasabihin do kaya katamo reta, atin la palang makasalikot ang masabal, atin la palang makasalikot alugod king metong at metong kaya katamo. Ini ing kesukal na lubning Ginong Yesus, karing tao Capernaum, karing tao Pintalana, na edebri palang tanggapan. O yang siguro nga ako, nung ako'y magbili kayang ginuta mong Yesus, mako naman. Pero kasumagid na dito, laweng king pasibayo, nung nanuing dapat kong gawan, para baywan ke, at pakalaweng king masalese, nanuya ing mensaheng lalakwan na nini. Imri na sabihan, makanyan niya kalugod ing Diyos, king balang metong at metong kaya katamo, makanyan niyang magmasabaling Diyos, at magmasanting loob ing Diyos, king balang metong at metong, kasumagid na ning kaya katamong kinan. Nung saratala rin kaya katamong gisip, kalupanan ni sinabi ko nandin, tala ay intindihan, o ba't minsan natin tawong makapanasakit loob kaya katamo, o ba't detang mataramdang amano,
mana sakit tamo. Mapalyaring tutula reta sa sabyanda. Sabyanda nung tutula, lawenta lang. O ba't sinabi do deta kaya katamo? Mapalyaring atin lapang metong nga malalam aburing ipamulat kaya katamo, mupin, uling meda sakit tamo, tala pa akakit masalese. Sana po king may pasyagay banghelyo, lawenta lang masalese, nung nanula paretan dapat tamo pong sabasdan kay kaya tamo sarili. Sabi ko na po minsan, gini kaya kayo, ing pama namin, metong yang sikanan, at metong nga kainan, king metong nga tao. Madalas po kasi po tang magkamalita mo, dadalan tamo king pabadahimik, tamo bubulad, patay malis siya. O yan ang estilo tamo. Nung lalawin mo rin ang estilo nga reto, lamang kasawo. Huling tayo ang yung komprontahan ng kaya katamong sarili. Pero nung komprontahan me, ay wapen, totoo ita sinabi na makanyan kupin. Nanong gawan mo, seryosan mo ita ha. Nung malalam kang tao at ating kang kamalayan king kaya ka sarili, istong sinabi de kaya ka, itang metong makanya na yamano, lawin meng masalese ing kaya kang sarili, katatakot. Imbari na sabyan, baka magsalita yan naman nga pong ginukya ko, o yung Espiritu Santo, na iniing dapat mong samasnan, uling yung pagkabalo ko, yung Espiritu Santo, kikimutya, kimbena ng metong nga tao, lalong-lalo na, potang atin yung metong nga buring mensaheng ipabalo in Diyos Espiritu Santo kaya katamong. Kaya po sanang banal tamong kapag masusyan, iniing kaya katamong kayadwanan, ing mabiyasa tamong tanggap, makabus di pilubluban. Kanita, mas lalo tayang anam naman, nung makanano yung kasanting pilubluban ng Diyos, king balang metong at metong kaya katabo. King yagyag na ning banalaya, Espiritong miglalang at ginuning banal a kapulungan, alilingap kaya kaba na ding panawon at mamong tutulak kaya, sumulong sana at ipayabot talareting panigapu, karing balang kayadwanan, ing kaya kung maging pakibat, datang ka ikang mibabayo karing sablang bagay. Ulitan tayo kan po. Datang ka ikang panemi babayo karing sablang bage. Datang ka banal a Espiritu, kaladwaning banal a kapulungan. Tipunan mo kimpamisan metong at gawan mong mabunga ing pagal, kapanayan at nasa ning balang metong nga kalawok king pamitipon ning sinodo. Ngaming maniga po keka. Sablang bagay. Datang ka malambis alabul ning Dios. Akang Jesus bibiyayan me ing undap-undap alablab at babalik me sikanan ing mebugbog at ambo. Ngaming mamawos keka. Datang ka maglalang nga Espiritu. Ami babalik karing me tanging butol. Titipon karing me wala. At miyayatad king pamikapagsalita karing lengguaheng makakilala king metong at metong. Ngaming magparalampo. Datang ka milalablab a apining Diyos, apadalise karing alang kapupuntala na pamisip, manyilab at manalili karing lungkot, ban maging tula na laning bayong pangabait, ngaming kaklis keka. Datang ka legwanding mapakumbaba at ding maluka, italakad me ing malagong esposa ning kordero, king kapamilatan ding luaring sablang malugod king kapayapan, at daranop king hustisya. Ngaming manigapu keka. Datang ka kapatawaraning Diyos, at ibalik mo kami king kaya kang pangisnawa, amisusot kaya kami, para king metong apami kakasi. Ngaming mamawos keka. Datang ka atalos akabyaswan, at kapnuan mo kami karing kalam ning sinodo, ngaming magparalampo. Datang ka ayasahan na kapanayan ning banal a kapulungan, at gisingan mo ring paninap at nasa, nayon king puso ning Diyos aking mataning tao, bala mo imposible. Ngaming kaklis keka. Tanggapan na sana ning Diyos ing kapasalamatan at ring sarili tang kapagnasan.
ring kapag nasan daring sablam makayantabe kaniting kaorasan, ring kapag nasan aparala daring kaya katamon tala pakiramdam king radyo at tala panalbeking online streaming karing miayaliwang programa ning kaya katamong radyo at ring makapasubali ng kapag nasan ning radyo ning kaya katamong arkidiocese at ring kapag nasan daring magdebosyon kang Beato Carlo Acutis. Iuli no sana king kayarian ng maligaya ring kapatid tamong meyango na be, ipanalangin taking Ginoo. Ginong Yesus, amano ning Diyos sa may katabon tao, at yu kang iniking kasalukuyan karing kasulatan, antimo nung makanano kang makasagra king tinape at alak. Agyaman king haliwang paralan, imulat mo ring matami, kanita akilarara ka at aluguran, uling iking ginumi, manggaman king kalanangga. Amen. Dalit tamo po para king pamagsadya karing ayin. Handog namin sa iyo, Ama, ang tinatay at alak na ito. Handog ng bayang umaasa, sumasambat at mamahal sa iyo. Naway dalhin ng iyong anghel ang aming panalangin sa iyo, damana, katulad ng halimuyak ng insenso, umaakyat sa kalangitan. Handog namin sa iyo, Ama, ang tinapay at alak na ito. Handog ng bayang umaasa, sumasambat nagmamahal sa iyo. Ingay ning gido makasadyane, malalaing kayo kapatid baning kaya katamong dawon, batanggap yara paring Diyos, ipang may payag tatu. Tanggapan sana ning Ginoo iting daon karing gamat mo, king ikapuriyan po ni kaligaya nin lagyuna, king ikasaplala tamo at ning mabilog ng banal a kapulungan. Ipaning pakalulo at lugod, daralami na reting ngayin, baniyang pangking karangalan, king kaya kang santo, aminye patatu, king mayupaya bugsikanan, manano na sanang ingupaya na niting balala Eucharistia, iyatande kaya kami ing kaya kang kaligtasan. Itiyadon mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu, manatidiyo kaya kayo. At kaya ka antimuri, Iyat na ring puso yo. makayat na nala king Ginoo. Pasalamatan tayong ginuwa Diyos tamo. Iti karapat dapat ampon matulid. Tuneping karapat dapat at batulid, ing pasalamatan da ka kapilan man at nuka rin manoy pa, Diyos king kalanangga at lubos may paya. Pagkalume king kaya kang banal na kapulungan, ing piyestang parangal kang San Bruno, agyagan mo kami kapamilatan da ring biyemong king Bietra, at tuturo mo kami kapamilatan na niting kayang pamanalal, at babye mo ing kayang pamaglanlong bilang kapakibat ka rin kayang panalangin. Uli na dito, kabedi sa blangkoro, ring ang kelimbanwa, daralit mi ing kaya kang digaya, layon makyabe lang tuktang babya kapuryan kaya ka, at ngaming pupure. Ikapin banaloy pa at ikay sibol ning sablang kabanalan uli darita ipaniga pumi itugtog maing kaya ng Espiritu at timoy titi pagambon gareting ngayin mi ban pabanalala at para kaya kami gawa na lang katawan at daya ning Ginoong Hesus Kristo.
At tatandaan mi po kanilang benging mi panganyayaya at bayoy da kusang loob dinawaning bena, king pamaylasa at kamatayana, kinmaning tinape, pepasalamata na ka at pinuri. Pirasan din mong niti ka rin kayong disipulus at gana, kunan niya iti ko kanat kanan niya, itiyin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't di nga punan. Kinwa ni kadis pasibay na kang pepasalamatan at pinuri. Dinwang niti ka rin kayong disipulus at gana. Kunan niya iti kongan, binum ko ka niti. Iti yung kadis ni kanakong daya. Indaya ning bayo at talalanggang tipan, ami bubu para kaya kayo, at para ka rin sablang tao, kanita mi patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti, anting kapigaganakan kanako. Matulat ng pasyaging misteryo ning kasalpantayadan. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Inyang ini gaganakan mi o mapamakalulugi pa ingkamatay at pamadyabli ng mebening anak mo. Daraon miya kaya kay ting tinapin ng beting kalis ding kaligtasan. Layin ming pasalamatan kaya ko. Impe palyarian mo kaming matampang talakadarapan mo't sumuyo kaya ko. Ikamingan mi sulusuluking katawad at daya ng Kristo. Tipuna na kami anting metong ning banalay espiritu. Ganakan mayo ipa, imbanal mong kapulungan ang makalaganap king beto kayatu, ban mi ganapi sa aking tugod, kambe ng Francisco, in kaya kaming Santo Papa, i Florentino, in kaya kaming Arsobispo, i Pasiano, in kaya kaming Arsobispo Emerito, di sablang pari at diakono, at ding sablang susuyo, king kaya kang banal na kapulungan. Ganakan mula naman ding kapatan ming minuna ng pepay nawa, kimpihong kapanayan ning pakasabling mebye, idala mo ring sablang meya ko na bie, kim pakalulo mo ketang masalang harapan mo. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit, kimbe alanangga, ban kambe ning Mana Birhen Maria, induna ning Diyos, kambe ng San Jose, kayang banalay esposo, kambe ring ban mong apostol, kambe ng San Bruno, Beato Carlo Acutis, at kambe darig sablang banal, ami biya kalugod-lugod kaya ka, king kaya ka baning palawon, puryan dakat paligayan, kapamilatan ng Kristong kaya kang anak. King kapamilatana, kambena at kaya, o Diyos, ipang may payang tutu, kagom ng Espiritu Santo, sablang panangalampong ligaya kaya ka, manggaman king alanangga. Amen. Ngini madalangin tamong mitmong kapanaligan at lugod kikipa, kareng nga manong tiro na kaya katamo ng Ginoong Yesus.
Ikabos mo kami isablang marokoy pa, balagod mong ipagkalabing kapayapan king panawon mi, ban kay kasumpaning kaya kang pakalulu, mitimawa kaming parati king pamanali pananing kasalanan, at mikabos kaming ngalang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang paninayan mi at pagsadyan, ing panyatang ng mitmong ligaya, ding talapangabos mi Iyeso Kristo. Uling keka, ing kayarian, ing kayo payan, amponin ligaya, manggaman king alanang. Banalangin tawag ni para king kapayapan. O Diyos sa ipami, ing ginuming Yeso Kristo, sinabi na karing king apostoles, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sana babalik dandeng kaya kaming kasalanan, nunepan sinan mo'y kasalpantayanan ni kaya kang Santa Iglesia, pamayapan me at pisabetungan, agpang king kaburian mo, igang mabibiat magari, manggaman king alanangga. Amen. Ing payapaning ginu, manatili sa kapilan man kaya kayo. At keka, antimurin. King Espiritu na ning Kristong may papastul, ibiya tayo ngayon kimetungan metong ing tanda ning kapayapan. Kapayapan po, kaya ko ka. Pakamalan kong kapatid, lawan niya ing Ginong Yesus. Iya ing kordero daning Diyos sa milalako kay kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayawos kingapuna ning kordero. Ginu, e kumatampang tanggap keka, dapat yakasmiyay nga mano mo, kumayap na ako. O Diyos, Ikaw ang laging hanap. Loob ko'y Ikaw ang tanging hanap. Nauuhaw akong parang tigang na lupa sa tubig ng iyong pag-aaruga. Ika'y pagmamasdan sa dakong banal. Nang makita ko ang iyong pagkarangal, dadalangin akong nakataas aking kamay, magagalat na aawit na ang papuring iaalay. Ngunit ako'y ikaw habang naimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwina'y taglay sa lilim ng iyong mga pakpak.
Para karing makiramdam karing radyo at manalbeking Facebook Live, ay makatanggap komunyon kim pisikal na paralan. Abayan da kayo ngeni kim mga di kaniting dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsyuka king kabanal-banalan na sakramento. Kaluguran da ka may git king sablambage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ningening penandit era ka atanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka bala mo mawari at syuka ka rin, at pakisan metong ken lubusan ing sarili ko keka. Emo sana ipaintulot kapilan man ing mikawani ko keka. Amen. Sama-sama nating dasalin ang panalangin kay Beato Carlo Acutis. O Ama, pinagkaloob mo ng maalab na pagpapatotoo ang kabataang lingkod mo si Carlo Acutis, na ang Eucharistia na sentro ng kanyang buhay at pang-araw-araw na gawain, at dahilan mo upang ang iba ay mahalin ka ng higit sa lahat, pahintulutan mo nawang mapabilang siya sa hanay ng banal ng iyong simbahan. Pagtibayin mo ng aking pananampalataya, palusugin ang aking pag-asa at muling palakasin ang aking pagmamalasakit sa kapwa, ayon sa halimbawa ng Binatang Carlo, na namuhay sa iyo na umunlad sa mga ganitong kabanalan. Matanggap ko nawa ang biyayang hinihiling. Nagtitiwala ako sa iyo, Ama, at sa inyong bugtong na anak na si Jesus, sa Birheng Maria, aming masintahing ina, at sa pagdalangin ng iyong lingkod na si Carlo Acutis. Amen. Beato Carlo Acutis, ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Ipaming malagod, kapamilatanan ng lagod mit, pamanyamba, ikesa na may kisulu, kaniting banal, apamangan, parati ming atok yan ng kalimbawa ng San Bruno, iriyadwan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ingino, manatiliyo, kaya kayo. At keka antimurin. At tagapan niya ngayon bendisyon na ng Diyos sa may payang tutu, ingi pa, anak at Espiritu Santo, Amen. ingki katampa na kapag masisyan bidaune, kupetana po ngayon king kapayapan. Salamat kin Diyos. Puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas, sapagkat nilihingap niya kababaan ng kanyang alipin. Mapalad ang pangalan ko sa lahat ng mga bansa.